Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тыл поттон — со пиналъёслы шудон ӧвӧл. Та веранэз нылпиослы ялан тодэ вайтыны кулэ. 16-тӥ куартолэзе Ува каргуртын тылпу ӝутскиз. Йыртэмаллям кыкетӥ классын дышетскись куинь пиос. Туннэ пионеръёслэн нуналзы. Туала пиналъёс пионеръёс сярысь тодо анай-атайёссылэн но дышетӥсьёссылэн тодэ ваёнъёсысьтызы. Вуылом Пичи Пурга черкогуртысь нырысетӥ школае. Ижкарын покчиослэн «Выжы, выжы, выжыкыл» фестивальзылэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Куинь нунал ӵоже нылпи садъёсысь пиналъёс удмурт выжыкылъёсъя возьматонъёс адӟытӥзы. Удмуртия сюресъёсты лэсьтыны ватсаса 600 миллион манет пала коньдон басьтыны быгатоз. Со сярысь тодмо луиз сюресъёсты лэсьтонлы но тупатъян-выльдонлы сӥзем Москваын ортчем кенешонын. Элькунмы уксё басьтоз акцизъёслэсь но Платон сӧзнэт пыр люкаськем коньдонлэсь ог люкетсэ. Сюресъёсты выльдон-тупатъян уж элькунамы пӧзе ни. Федерациысь вуэм коньдон улсын со эшшо но паськытгес ӧръяськоз. Уксё улосвыл но муниципал сюресъёсты тупатъянлы гинэ уже кутӥськыны кулэ. Кыӵе сюресъёсты выльдозы, тодмо луоз матысь дыре. Лыдэ басьтозы калыклэсь ӵектон-дэмланъёссэ. Туннэ Платон сӧзнэт пыр люкаськем 38 миллиард манетэз улосъёслы люкыло, нош ар пумозь солэн быдӟалаез 56 миллиардозь вуоз. Озьыен, Удмуртия сюресъёсты тупатъянлы коньдон эшшо но басьтыны быгатоз на. Со сяна, элькунмылы федерал трассаосты лэсьтыны уксё висъямын луоз. Кун Думае депутатэ кандидатъёсты быръён. Вуоно арнянуналэ, 22-тӥ куартолэзе, Россиысь котькуд улосын праймериз ортчоз. Ужрад улсын «Единая Россия» партия понна котькуд дурбасьтӥсь адями быгатэ кандидатэ ӵектӥськыны, ассэ калыклы возьматыны, программаеныз тодматыны. Депутатэ кандидатъёсты быръёнэ пыриське «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн кивалтӥсез но. Марина Городилова азяз ужпум пуктэ йӧскалык телевидениез азинтон ужпумъёсты сэрттыны. Туннэ тросаз улосъёсын асьсэ кылынызы лэсьтэм телеадӟытонъёсты учкыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Хотелось бы, чтобы региональное телевидение стало 21-й кнопкой, чтобы оно было общедоступным, обязательным. Тем более, что во многих регионах региональное телевидение ещё и национальное телевидение. Поэтому очень бы хотелось как раз вот этот вопрос национальный, языковой, чтобы у нас также он решался. Туннэ ньылетӥ классын дышетскись пиналъёслэн огъя Россия эскерон ужъёссы азьланьтӥськизы. Пиналъёс окружающий мир тодметъя экзамен сётӥзы. Та дырозь нылпиос ӟуч кылъя но математикая тодон-валанъёссэс возьматӥзы вал ини. Тодады вайытом, начальной школаез йылпумъясьёс понна огъя Россия эскерон туэ нырысьсэ ортче. Со радъяське федерал кун стандартъёсты улонэ пыӵатыны юрттон но дышетонъя огъя сӧзнэт кылдытон вылысь. Вуоно арысен огъя Россия эскеронъёсы мукет предметъёс но классъёс пыртэмын луозы. Та выльдӥськон шоры анай-атайёслэн но, дышетӥсьёслэн но пӧртэм сямен учконзы. Тросэз чакламъя, котькуд эскерон пиналлы мултэс керӟегъяськон луэ. Туннэ пионеръёслэн нуналзы. 94 ар талэсь азьвыл, 19-тӥ куартолэзе, комсомол кыкетӥ Россия конференцияз пионер отрядъёс кылдытон сярысь пуктэт кутӥз. Туала пиналъёс пионеръёс сярысь тодо анай-атайёссылэн но дышетӥсьёссылэн тодэ ваёнъёсысьтызы. Мар тодо туала пиналъёс пионер огазеяськон сярысь но кыӵе малпанъёссы нылъёслэн но пиослэн пионеръёслэн ужзы сярысь, тодӥм Пичи Пурга черкогуртысь нырысетӥ школае вуылыса. Илья Байсаровлэн анаез но атаез но пионеръёс вал. Соослэн но дышетӥсьёслэн верамысьтызы туннэ пияш тодэ. Пионер ним басьтон понна умой дышетсконо, котькыӵе ужез быдэсъяны дась луоно вал. Мынам анае но, атае но пионеръёс вал, соос пыриськизы отчы, соос кутскизы вырыны Ленинлэн предложениезъя, и соос быризы, ку Советский Союз быриз, соос но ышизы. Соос азьло пионеръёс вал, визь вай нылпиос, визь вайзы ветло вал. Кин ке вуонтэм ке вал школаосы, обратно гуртаз лэзе вал. Пыриськысал-а Илья туннэ пионер огазеяськонэ, юанлы пияш соглаш луэмзэ гинэ вераз. Пыриськысал. Малы? Ну, соослэн каждый нунал, может, сборъёссы луозы, может, мар ке ещё луоз, но в основном тунсыко луоз, собере луоз. Весь умой, ваньмыз умой гинэ кутскоз. Пияшен соглаш ӵош дышетскись эшез но. Пионеръёслэсь ас шаердэ яратон но ас калыкедлы пайда ваён мылкыдъёссэс со бадӟым апаезлэсь тодӥз. Улонын котыр ласянь азьмынӥсь луыны тыршоно, шуэ. Мон пырысал бодыосы, и отын кызьы удмурт шаерлы тоже умой карыны мед шуса, на, этот, умой карыны потэ вал. И мама вераз вал, что отын, ну, ужазы но отын, и вожатыйёс но вал умой соослэн. Нылпиослэн малпанъёссылы шумпото, но огдыре пионер огазеяськонлэсь туала улонлы тупасьтэм луэмзэ пусъё дышетӥсьёс. Туала пиналъёслэн бадӟымесь луонлыкъёссы ас быгатонлыкъёссэс шараяны, бырйыны асьсэлы кельшымон удыс. Туала дышетскисьёс эрикогес, пионеръёсын ӵошатыса, шуэ дышетӥсь. Пионер со всё-таки, пионеръёс вал, маиз отын минусэз шуысал мон. Пионерской огазеяськонъёсын ваньмызлы пырыны кулэ вал. Туала вакытэ ужа озьы «Юность». Классэн пырыны кулэ. Классэн ке уд пыриськы, тонэ отсы уг басьто «Юносте». Соослэн сыӵе куронзы. Нылпи огазеяськонъёс кулэ пиналъёслэсь тунсыкъяськонъёссэс азьпалтыны, шуэ дышетӥсь. Атыкай музъеммес гажаны, умой дышетскыны но ужаны, бадӟымъёслэсь кылзӥськыны, пичиослы адӟем карымон луыны. Сыӵе присяга сёто вал пионере пырисьёс. Нош пионер француз кылысь асэстэмын. Со валэктэ азьмынӥсь, азьветлӥсь луэмез. Соин ик пионер луон — со туннэ нуналэ но данлык. Светлана Оконникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пионеръёслэсь ужзэс улӟытыны дасясько Алнашын. Сыӵе ужпумез быдэстоз ёрос азьветлӥсьёсын кылдытэм «Правильное поколение» нимо движение. «Правильное поколение» огазеяськон азьло аръёсы вӧлмем тимуровецъёслэн движенизылы матын луоз. Школаын дышетскись егитъёс арлыдоослы, огназы улӥсьёслы юрттыны поталозы. Ужалозы Алнашез но гуртъёсты чылкытатон, шулдыргес карон но синпелетъёсты чаклан бордын. Пиналъёс пӧртэм ужрадъёсты, акциосты ортчытъялозы. Соослэн ужзы ёросысь вань егитъёсты огазеялоз. Ми, сельсоветъёс, асьме бордысь соослы юрттӥськом тӥни материалэн озьы, или соос только милемлы уже пуктылозы на, шуом, юан. Кулэ тӥни таӵе, тӥни таӵе, тӥни таӵе краска, или тӥни таӵе, тӥни таӵе кидыс сяська мерттыны, яке отчы кулэ тӥни таӵе, тӥни таӵе, тӥни таӵе писпу мерттыны, озьы учкиськом, и сое уже ми утчаськом, шедьтӥськом саженцы ке саженцы, краска ке краска, и дальше соос сое уже чеберто, возё. Тыл поттон со пиналъёслы шудон ӧвӧл, та веранэз нылпиослы ялан тодэ вайытыны кулэ. 16-тӥ куартолэзе Увакар гуртын тылпу ӝутскиз. Йыртэмаллям кыкетӥ классын дышетскись куинь пиос. Кышкыт учыр кылдӥз, школаын берло дыре тылпулэсь утиськонъя бадӟым уж нуиське ке но. Мугъёссэ тодыны тыршиз Светлана Добрякова. 16-тӥ куартолэзе 14 часын нуназе Уваысь тылпу кысӥсьёс доры жингыртӥзы. Каргуртысь Озёрной ульчаын куштӥськем корка ӝуа. Тылпу кысӥсьёс вуыкузы, соос адӟизы сэртэм-перчем, куашкан калэ вуэм, юртлэн кык квартираез ӝуо вал шуыса. Соку кылдӥз кышкытлык, бускельёслэсь юрт вылэ тылпу шедёз шуыса. Малы ке шуоно, та дыре тӧл та юрт вылэ ик пельтэ вал. Тылпу кысӥсь куинь машинаос горд атасэз ӝог вормизы. Сӧсырмыны, бырыны шедемъёс ӧвӧл. Но табере сюлмаськонъёс уката но трос луизы. Изъянтӥзы Уваысь одӥгаз школаысь кыкетӥ классын дышетскись куинь пиос. Школаосын тылпулэсь утиськонъя уж нуиське ке но, таӵе учыръёс луыло. Али дыре ик ми, мон но, инспекторъёс но милям родительской собраниосын ветло, классный часъёсы ик ветлӥзы. Тани милям 29-тӥ апреле всероссийская акция вал, «Открытый урок» шуыса нимаське вал. То есть ми школаосын ветлӥм, классный часъёсын урокъёсты нуим. Уж нуо школа кивалтӥсьёс но, дышетӥсьёс но. Тани кыкетӥ классын но, кытын дышетско изъянчиос, классэн кивалтӥсьсы тылпулэсь утиськонъя кенешонъёс радъяз, фильм но дэмен учкизы. Мальчишки у меня любознательные, поэтому, наверное, и получилась такая история. Куштӥськем коркан пиос зажигалкаез эскерыны малпаллям, нош со тыл поттонэз артысь лавкаысь басьтӥллям. Кызьы шуо, вузасез но вузам, басьтӥсез но басьтэм. Берло куинь ар ӵоже Ува ёросын тулыс но гужем пиналъёс иртэмамен тылпуос гомало. Пичиослэн тунсыкъяськонзы туж бадӟым уго. Удмуртиысь МЧС-ын ужасьёс гужем каникулъёс азьын вазисько анай-атайёслы. Школаын тылпулэсь утиськонъя бадӟым уж нуиське ке, дорын но со уж азьланьтӥськыны кулэ. Пиналлэн кияз тыл поттон бадӟым куректонэ вуттэ. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Сак луэ, нылпиос» ужрад мынэ. Со кыстӥськоз инвожо толэзьлэн шорозяз. Акция арлы быдэ радъяське дышетскон ар йылпумъяськон но гужем каникулъёс кутскон азьын. Ӧнерчиос чакламъя, нылпиос гужем чакласькисьтэм луо. Шудыкузы кышкыттэмлык сярысь вунэто, соин валче сюресъёс вылын шудтэм учыръёс кылдыло. Та вакытэ кун автоинспекция водительёсты сак луыны курыса вазиське. Пиналъёс велосипедэн яке бызьыса сюрес вылэ потыны быгатозы. Анай-атайёс но чакласькыны кулэ нылпиослэсь шудон интыоссэс кышкыттэмлык ласянь эскерыны, пусъё ӧнерчиос. Ижкарын покчиослэн «Выжы-выжы-выжыкыл» фестивальзылэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Куинь нунал ӵоже нылпи садъёсысь пиналъёс удмурт выжыкылъёсъя возьматонъёс адӟытӥзы. Туннэ спектакльёсынызы тодматӥзы Ленин но Октябрь ёросъёсысь пичи актёръёс. Пиналъёс 112-тӥ нылпи садэ люкаськылӥзы. Покчи актёръёслэсь устолыксэс дунъяз Анастасия Тутаева. Пырид ке изьыдэ, пукон вылэ пон. Учкисьёс азе потон азьын берпуметӥосыз дасяськонъёс. Пичи актёръёс «Ыш» нимо удмурт выжыкыл дасязы. Валтӥсез геройзы — толалтэ иземысь сайкам тани таӵе мусо кут. Кылни кылмиз кин кутмы, кылни кыл. Пиналъёс ӟучесь, удмурт кылэз пичи дырысен ми кутскиськом ни пичильтык, пичильтык дышетыны. И бадӟым подготовительной группае вуыса, соос ӝог удмурт кылъёсты веран быгато, произношениосты веран быгато. Соин ик капчигес дыр. А удмурт кылэз озьы ик ум дышетӥське. «Выжы-выжы-выжыкыл» фестивале оглом туэ Ижкарысь 18 нылпи садъёс пыриськизы. Та дырлы соос пӧлысь витяз гинэ удмурт кылэз нимысьтыз дисциплина радын дышето. Сыӵе лыдпус сокем ик уг шумпотты. Озьы ке но, таӵе удмурт ужрадъёс воспитательёслэсь но нылпиослэсь удмурт кылэн тунсыкъяськонзэс кужмоято ик, пусъё фестивалез радъясьёс. Та фестивалез радъямылэсь азьвыл ми семинар ортчытӥм, режиссёрмы милям ужаз, кызьы сцена вылэ огшоры калык выжыкылэз туж чебер поттыны луэ. Кызьы кыл ласянь ужано чебергес, удмурт кыл ласянь. Тӥни озьы ми нырысь дышетӥськом соосты. И шумпотӥсько, со дышетонъёсмес улонэ пыӵато ке визьнодасьёс, и туж чебересь выжыкылъёс пӧрмыто. Удмурт кылын выжыкылъёсты возьматонъя нылпи фестиваль Ижкарын кык нунал ӵоже кыстӥськиз ини. Таиз конкурслэн куинетӥез, берпуметӥез нуналэз. Выжыкыл спектакльёссэс возьматӥзы Ижкарысь Ленин но Октябрь ёросъёсысь сизьым нылпи садъёс. Соос пӧлын 195-тӥ сад. Кин татын? Тынад ышед кеч. Лэзёд шунтӥськыны. Уг корка пуктыны ӧд юртты, шунтӥськыны но уг лэзё. Мон кочыш вал. Мон аслым корка пуктӥ. Мон пӧрми гондырлы, мынам коркае ӧй вал. Мон пыри кочыш доры, со монэ ӧз лэзьы. «Выжы-выжы-выжыкыл» фестиваль элькунлыкен туэ куинетӥ арзэ гинэ ортчытӥське. Матысь дыре ӧнерчиос Глазов, Можга но Вотка каръёсысь пичи актёръёсты дунъялозы. Азьланяз конкурслэсь кыкетӥ люкетсэ радъяны чакламын. Куарусён толэзе Ижкарысь Эшъяськон юртын быдэс элькунысь тужгес но устоосыз выжыкылъёс возьматэмын луозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.